O le asonga fuola nei vā ia sono toa maua mai ai le whaai unga tusitusia. A le fionga ia Talasa Atoa Saaga. Le fionga le tamai ta i faamasino na Tu'u'au morianga o le pālemia, sunga la uri le maliu toa le ua te polata i wafosi. Ma isi e toa lima ia ofiai Samuelu le au Fauatuaina. Sivai kepi mamea, li o whaatau malama au ava, fe pulea i whai matasua, ma lise Marie Schmidt. Wa au mai eise Fauatuaina ai le o se whaatanunga, i le tāua leo le whai o se suenga tuto'atasi, po se independent investigation, i le maliu o Tu'u'au Maletino, le ana whanoro na soifua i se whaarelewe tau ta'vale, ia a perila o le tau sanga e lua o lua tasi. O se suenga e whaia e pei o na Fauatuaina e faamasino, o le ama whai o na ta oto tonu mai ei mafuanga, ai maise po o ai ea fia. O sea fo i suenga tuto'atasi, e manino ai le mata o le vai i le tua ia leo le tō whale ale i le pule rimoni ai afi, manisi sui o le pāle mene maisi tangata, ma wha mai o lātou swafa. O toe whailo ai e le faamasino le whaatonu ngā le sa avea masui pāle mia, i le teimine toe ali e aile nei mata upu, i le whaia leo se suenga tuto'atasi, peitai, mo le si le fia le i taunua na whaia lea suenga. O manino mai le whaai unga tusitusia e le wha maonia, mo lianga e lua o le tau pule tau fi le whaia le amio tonu, whaasanga le sunga la audi le mali toa le ua tea polata i wafosi. E le wha maonia mo lianga whaapea o li o whaatau malama au ava, mai whaapena foi, o na le wha maonia ia mo lianga sa tua iai, le fionga ia fe pulea i whai matasua. O Samuelu e se fuluono mo lianga lo na whaia o ni moni mause se ma le sao, po fabricated evidence, ai wha maonia mo lianga se fululima, faamasino i soli tu la fono o le whaia leo wha amtalanga tau wha se, tau wha leanga, ma mo lianga o le wha soe sa, po le harassment. O lona mo lianga e tasi o le tau pule tau fia le whaia o le amio tonu e le wha maonia. O si vai kepi e le wha maonia mo lianga e se fuluono, o le whaia leo moni mause se, le wha maonia mo lianga e lua o le tau pule tau fia le whaia o le amio tonu. Wha pe foi una le wha maonia, morianga e lua sa mori ai ma se tasi o le toono sa tua ia, o le wha lave le whai o le amio tonu. O morianga o si vai ua wha maonia i leo wha inga e wha, o tua inga ia o lona whai o ni wha amtalanga tau wha se i leo. O lise e lima o na morianga o le wha maonia, wha sino lea i soli tu la fono, o le au wha tasi pe tau pule, e tau fi le whai o le amio tonu malona whesoa swani lea i se tangata, o lo o tua ia i se soli tu la fono, ai wha maonia lo na morianga o lo na soli lea, o ai a inga na tatala i tua. Ua wha ilo ai le wha i unga tusitusia o le aso tolu se furu o le masina nei o a perila, o le alau ai se wha salanga o morianga o wha maonia, o i lātou e tolu e au fiai Samuelu o si vai malise. I le wha i unga tusitusia e se lau iwa se furu fitu ona i tu lau, o wha ilo e le fionga le tamaita i faamasino le fionga ia Talasa Atoa Saaga. O le a wha se e tua ngalu mailo na toe se ei lea, i so se mata upu tau faamasino ngai toe moria tuai i la tau e to ono sa tua ia.